He he, Good Friday chara MHP founder, MHP nih a paduapa tuhpa pupa a thâtih pinô cha he. He he Sub Headquarter Saikul-a eima GS cha, he he. He la he, he he, keima eima nô cha he, a te cha he. Tora he he, MTP chhihthatuhpa zy, vice zy, eima advisor zy, hla sa thei Rovina zy, chaira. Khai, atanoh lei eima hria lam nama sia ngâsâ sa ha. He he, Sub Headquarters Tipala rin chhihthatuh na, nôpaw no cha. Tora he he, eima hla sa thei S. Ngôpathai, atanoh ra pawpi nih vaw tao bietuhpa, eima executive member chara, he he, Chholong Sub Headquarters la ra eima GS na ra, eima president nama cha, he he, eima senior advisor pinô na khei sala kha chara, he he, KB Mara, na he za, a tlâ leina na ra a nih vaw pasaipa ra eima ly thei vei he, information secretary chara, he he, property secretary, Biehrai chhihtha zy. He he, kô 2017 lei ra Idol second runner up kha chara, ama nô tlâ leina na ra vaw pasai ra eima ly sa, he he media la va pupa CZ tuna chara, atanoh nih vaw hlao thei ra eima ly hmeiseih. He he, eima senior advisor pinô pi cha ki he pahno lei hmei a thlâ pi he. Ano he hla phi thei va hla no ra vaw châpa tara. Eima senior advisor cha hlei khao ra eima chawpi term sarina va chhihthang kaw. He he, pinô pi zy li chara. Tahmâ eima chawpi General Headquarters lia finance secretary chara, he he, eima chawpi la va, a châ ta rao ra keima MHP lia ra eima auditor châ ngâ va pinô K. Lawmzuali Mara Miss pia tua che va. Chara he la vei he, ex MTP General Headquarters President parao va, châ hlei khao ra tahmâ ra MDC châ ngâ va, chara pupa Bidawr Pho cha he. MJA la tao ra, atanoh za nih a vaw hlao ha. Tao he la he pupa Jeffrey kha ra Moonlight Award nih rei va tuhpa, Mara hla sa va vei no châ ra, lyma nih pachâ pano va tuh kha chara, eima ly ngâsâ MHP chhihthatuh hmiatuhpa cha. He he, Mara Idol, eima taona teh va, a su hneituhpa pupa, V. Paul Hla kha chara, atanoh he MJA la tao ra nih vaw hlao thei ra eima ly hmeiseih, atanoh ra, joint meeting ei khana va eima hnei vei he la, a hlao tlai ta lei thei pi a na deikua la, member 40, 50 likawh hnabeiseih pi ra, he zy time pua deikua de. Ano deikua la, ama phu ngâsâ cha. Kha, vaw dao lei ma ro, vaw dao lei ma ro. He Saikul la rim nôpaw vei no cha he. He he. A chhôh la tuina va rua la hu mo. A chhôh la tuina va rua la. A pa zy. Chu, du che la bu na. He he. Mara hla sa ta nih paduapa tuhpa, pupa Thazy kha cha he. Tanoh nih va nih patao patia va tuh vei no he, eima chô lia ra eima ly ngâsâ.